Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй ног ахуыры аз байгом кӕндзысты инженерон ӕмӕ медицинон кълӕстӕ. Скусдзысты физикон-математикон лицей-интернат Дзӕуджыхъӕуы 15-ӕм, 17-ӕм ӕмӕ 42-ӕм скъолаты бындурыл. Хистӕркъласонтӕ сӕхӕдӕг равзардзысты профилон ахуырад. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, сӕрмагонд кълӕсты ахуырад сывӕллӕттӕн ӕххуыс уыдзӕн фидӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон равзарынӕн ӕмӕ сӕ хъомыс раргом кӕнынӕн. Инженерон ӕмӕ медицинон здӕхттӕ Уӕрӕсейы сты ӕппӕт хъӕугӕдӕр. Урокты рӕстӕг бӕстонӕй ахуыр кӕндзысты профилон предметтӕ, амондзысты сӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институт, Цӕгат Ирыстоны медицинон академи ӕмӕ медицинон колледжы ахуыргӕнджытӕ. Профилон кълӕстӕм ӕвзардзысты сӕрмагонд фӕлварӕнты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Районтӕй цӕуӕг сывӕллӕттӕн сараздзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр бахсӕвиуат кӕнынӕн. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны алы скъоладзауӕн дӕр фадат ис инженерон ӕмӕ медицинон кълӕсты ахуыр кӕнынӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы ахуыры аз байгом 16 кадетон къласы ӕмӕ дыууӕ къласы та Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты. Ахуыр дзы кӕнынц 429 сывӕллоны.